kenyoro oigwete ng'abana mbachiete babeira abasacha bagima ng'anae nabo karansi tukunyagotea ng'anani kama mimi rituko erimo ngorore nyangi etari moimari ekiagera ngocha bare nechipurado bache nechipuremia bache nechigari echichingi echi abegete ogotera emiguku na gotera ng'ebise biri bono twairanire Awatani kumbe topimaine, ani kumbe tokembaine. Aroma eta abana bagocha basomete. Gakoro ke kenyoro egariyo kaya kworo kinga gosorite kore tingagi. Igonye konywa mera nirimbu yaso konywa mera niwa lakini onye kuigwete ng'abana mbachiete ka ukijua ya kwamba wale watoto wako njiani wanafanya nini? Naomba Biblia iseme. Get the point. Take a step forward. Marita Isaka, Matagaruani SDA Church, Matagaru District, South East Kenya Field. Ambayo wale ninde people, watu wanyakorengera ringa, usawataki gosarai. Chaime chando erago etanane. Vora vuvo se senirie naye Kora vora rendo vua mate Rora O vora vua serio vua Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora lera babya sole na kugosaba sieso oyoro motorio ito Uritangani igonare kuirali bageri ntebe nga pole ase family ya Kennedy na Mereni aubatayo ekerona ika igona nyora sobo Mereni bagukwana mangana mange na ende bakwana buya eline are nchere ya moyo ukorera na ende kiango kiekemere oliore ko bali baga onyora ngaise kona kueba chambosa tigakwana elinde mwasomoni baigwe ngomo chando nokorete ngaki oma to monto mo beno olio kona kuebisa bisa njori na mwanja kianda gikomi aserieta lia Yesu oma dege ntoketo chande tenane kiragera nto ikaigoro no kona kuebisera na kona kongainana bono na ikera buna bare korera buna omochando beire buire kobono buna tuikaranse ta ntware goteba ng'asipulini sie kama kweli korwenkeye aserieta lia Yesu ne gyancheirusa gyancheiru narari kera benkwarenga ase komiti ende naye ira mangana ng'abantu mbarageria mororege konenge tonyora aserieta lia Yesu bona kerona tegerera ekero bare gokwana korusobo Mereni igo moikonte benga nsome getabu gya Jeremia ngona jakire gosome ebuku timbuga tifomiora igo ori bancha inene ebuku Jeremia kianda chakire viungo 17 gotirimboka Jeremia ekwa yeria tangazo yarete ebuku gosene yu asipiba bwate ebuku yani mbabwate nono yomo aibarerende soma rende Jeremia kiande viungo 17 gotirimboka soma bana nyali chimaiki chiarenge ibere anga naye lakini soma ayanaro omonene gwemeganda goteba rengereria mang'ana ayo rangeria abakungu bamanyete kobokia magombo bachiche abakungu abutiga bayerere gocha barire kubokia magomba asetore tiga barire bache babokia magomba asetore inki bakobokeria amariga iteke korwa sa maisa ito
na maisa ito aichorwe na mariga yo eliogirio korera lia igwekaniro keneri na merani no nyane kero batayo korwa Zion rigo bora twasiri gukegima aina arona ikera family yare goteba yes bono kiagera na ikera bagoteba nga sipulini igaicha elinda acha gokorangaki ache korosi mwabo ngaini kesi nonyemo ganika goicha omanyange nkeye nonya baiboli mbayo abanyane mbakorete ngaki bono iwa verse 19 okay 20 bono abakungu iwa mangana aya igwera lingana lyo monene amataino tigai weringana lyo monene bono orokereria abaiseke baino igogokorora omokungu achire kenyoro otari korera ekero omobere ochire origerere tibune sanamu ya Nebukadnesaro manyanga mojando ngayokare arafu nakero omokungu orokereria omogisangio aye amanye kweumia onyo omokungu ochire kenyoro otamaeti kweumia bono matenga kotoko genda matanga gogwa ikira so mobere naye togotere no mune bichere nyasi naye gwakora kende ekiagera omojando okorire ngaki nande monyuri ng'egetabu lazima orike egetabu nande monyuri ng'aroche nobeke egwifu goikobeke ekebuywarari alafu bono ngigeko garoko moinyoria amakweri aeteira ase ebibao byaito asoira ase chinyomba chiabaruoti chiobonene aitira abana ase chinchera nabasaa ase chichiro igo moigwete amakweri nayierete abasae iyagoitonde bwensi bono kwana aya naro omonene agoteba abantu mbakwe emebere yawe esiarerwe ande onsi ebe bunesike ase emegondo naende bune emesaima yatigetwe n'abagesi onde takoyesangereria torakora ang'ati ngoikaranseti bono igu naende ayande omonene agoteba omonto omong'aini tabaise gwetogeria obong'aini bwaye oyo ore omonene tabaise gwetogeria obonene bwaye oyo ore omonda tabaise gwetogeria obonda bwaye korende onye omonto origeti gwetogia etogie ng'ana momanyete Nyasaye ase rieta ria Yesu ekigioka igo amang'ana ande tiga taimang'ana gwachakere obogimare omonto aise gokoboria ase kwarure okomoa omogano taimang'ana ase gwaikire naye kwambire kororekana ekenyoro ekinkeri mochando bono gotagete gwetogia ayetogi ng'ana omomanyete orori ne Cyprian are koirunya gitari ende nganene ngokonywa renge Ayubu 14:5 Ayubu 14:5 anyana nyoro omonto obugata amaiso nachanga nyora ng'abangi nababugata amaiso akorore mpesa yoka anyana nyora bari bakorore ebuku yane yara okay soma Ayubu 14:5 Ayubu soma bon omonto gabarira matukaye naye omubaro bw'emetienyi yaye naye kwayechikire naende kwamubekeire chimbebe atanyare goetania igo ng'anonya kende gionsi kiare gokorwa ase Cyprian amatuko emetienyi nechimbebe konya byakorire ng'aki bono naye gokoba moyo kana kweriga ning'a gochibosia
tukumanyanga inki gekoba tukumanyanga rero bunande moyo bunankurwa inki gusikirabe Bibilia watebanga abantu nabo barandore bono mambia naende mogoroba mbetinyo naomba Biblia iseme 4 verse 20 and 21 Ayubu. Nateba 20 and 21. 20 ujagera. Abantu mbale moyo asenga kiyamambi muna lero tuaboka. Ona nabera ikibutara ira mogoroba kaburange gujikoira. Kera ngomuntu mayetore ko okieta matanga sigete ekerare koirana omerana na gento gete bono mugano ayetokora tiki. Lakini kurateberia abantu iga koko soka kurunyomba tebyo manene ngomonene nasa bironde enda se byoma ogenda monanche kera bugwanja kwao ingirana buya na ende gitanya rekane ongiyora se getabu kyo bugima bwakara na kare aserietalia Yesu ekiagero yokorora mambia ande na bata korore liriri mogoroba arafu ngana ande kero basirire igo mubasukano onde tayoko wechandera 21. Bona bantaba barenge moyo mambia baikire mogoroba mbayo ebintu basemberetie babege tokwege na sebire ono byasira. Yes. Agukwa ataraikira kumanya bongaini bonde na janga nyarange kara bantu bako iguo bongaini agukaganga nechi semichie nseye omanye techi semichie nseye nechi ngao no bongaini we igoro ngakiwore omanye tu muntu ogogeti Nyasaye igako mo bongaini igogoko roko na okora kare bintu bitabugati magoro aya manyanga togogeti Nyasaye naomba Biblia iseme Ecclesiastes no morandia Ibere ebungo 24 chakero morandio maete nabwe merangani moino kose Sulemani goja magega ngai waetera 24 soma bono soma 26. Nyasaye igako omonto komogokia obongaini igoko roko na gokora kore bintu bitaguendereti aya manyanga bongaini bwa Nyasaye muri asore arafu nando mokomanya nando mogoko ona bantu bali bakirete dini bakunya bateba ngatigo borandi bokorwe rende kwa bagotebi barabumba iyo abantu bali edini bebise to batimugetera kini bituruturu na mbeyamo ayakwairuo sangereri bukuyege bali batebanga wewe tuta pamoja sangereri bekamo erikikebe bagache akero kwa gachire bono nkoro yogogetio monene osaba tari bagate bono igwa igu bunoko okobekamo abande basoya gukoriesi abana ngokoretera bari sukari kira 50 bakoretera maguta lita 20 bakoretera umunyu gozene jipogi sibere kiagera nkunyara bari bakoretera bintu byonsi nebuli kinyacha bakore oda embori yenyenywe orente ruobeko ono bono mbaka manyetinga liri kwagendo oasisi nyagitari yabanyagitari ebintu ibaretire nabi bakorangaki ono kobire fuliji omogeni aracha no betomwa asi bono sangereri aye sangereri igona akandira abantu barare mbagenda korigie bintu omaete naye gokorigie bintu sabachi semichiko rwarari bono abantu bali batatageti korigie Nyasaye abantu bichandite nganga kingokora na inchente nenke egento nkere Nyasaye kogokorera kemo gioka kebefunza asore na basani bao morandi sana emekebunga kemo morandi sana emekebunga kemo tigatebe obo bembore Sulemani arorire nse erioba
boito arate mwanya bantu oro morobio Nyasaye oiro omonto obotenenku oria abantu bamanyete ng'a egaki kenyore kenkebwata abantu abataka konomete nere nomotaka mono bono Nyasaye omorentire agaya omoire obotenenku omete ore kobeka abuta rero omete tamaeti abuta gose ng'ai ekonigwa barabu naro omoire ogosikwa chinga kinchire omete are gochikoimokia okoboka kwana ase emeeting oimoki boire okona gotumwa rero bakaririe omete ataimogetie okoboko nkio omochama niagokora aba mwari bago mono mwako omete nginaye kware gokwana mpaka kende getakore ting'aki ande bono koigwa ogotena ki konyetinda apurani gokwana lakini rende gokwang'eire ribaga tiga nkore ng'aki arabu ande monto oyo nonyo orenge buna arenge taremeiri kende gento kende gionsi akogani igo kegocha yani obogima bore switch yani kende gionsi akobataria ndiriri eke switch arabu ebinto ebi bono echandeire bikogera atari korigio omonene nonyo obinyorire bono Nyasaye tamoeti okobwagu okwegokia oro omonto omong'ao gakoira bwegoki na birabio omaete aire arombosa bono onye konya ogatareire amagoro tare kobeka bikoroto rero ogorire egari agachi kogenda ema agatebi ng'a mose chaka gokora exercise tara na amagoro negogeti obogima obo egeka agatara na amagoro na abanyagitari bamate gatara na amagoro ekera akarire ching'eni are koria emboga enderema ng'ekera agachencheti ake na ekabeji rero enyama agero ekera agenda agatebi ng'a mose aye gachiokore yani enyama eye genda otige pi omaete abaratwara obong'aini mbari bakomorigia omonene naki akoera Sulemani agoteba ng'a inche ekiorang'e na echisemi na obong'aini erinde ngambere abantu aba era agosaba chisemi na obong'aini chikorwarari naye gokorwa kana kwebori ng'a inche bono obong'aini mbwate nobokoerera nsa obong'aini mbwate nobokoerera keoreri kiane abantu ngontogi bare abantu mbanyancheti lakini bono obong'aini obo mbwate nobwaki bore anto bari bechandete nobotenenku atabwati itikagotimoka ng'omaete nkorora ng'a gotimoka rituko rigima nogosari abande akaransete ekanisa rituko eri nariagotimoka lakini onye obwate chigari chira chimpara chikare oruo ng'agatanga nere nabare omotimoki bwa rituko erio aye igo bweng'ainete bibilia egoteba ng'omochengo bwa abakori ebibe gose bwa abakori amabe noyo bwekeregeke ng'a naende nakina mpaka asomoreri igoro naomba Biblia iseme 20 mstari wa 5 mpaka 7 Ayubu. Mochengo bwa abakori amabe aya babegente ekino mobekerete ngosomera ari gose gobegete abanto bakuminga nabwate okay soma bono mochengo noyo bwenga kienke omogoko bwa batamoirogeti Nyasaye nomweng'e bono naba nobanene boigete igoro nomotu oyo ikasamare igoro aya notigera igo ring'ana ndire gochinsabu yaenda ngicharieke gochiete akowenda ng'ana atira mpaka ikamare igoro omwerio ekerara aroroke ring'ana ndirabwate asoma nayo gochikona gosoma iga agosira pi agosira buna aya tiga genda osoma otaboki gochinsa omanya ng'ana ki agochigosira bono aye gokoba moyo eariganie tebi omonene ng'omonene inkonye chinga kinde moyo inkore emeremo yao ase engaki egwenerete na ase engaki etagwenereti ase erieta ria Yesu sokoro osipulini amone ekenyoro amone abairi Bibilia egoteba ng'a ekerora eria gokani kirigu
tiakire ekiagera bana baemba na boko te yumo nga pore rende remera liese na bere bono na bakuigunga na igwete lakini bona ari buna yeyote biraro buya lakini rende ngai abana bane bare 31 verse 15 16 Jeremiah and Jeremiah. Okay, 31 verse 15 and 16. Soma onda. Ayana Roma na nagoteba. Eri ogiria iguru erama. Okorera na okweumia. No bororo. Raeli nkobarera ara abana baye. Tanche tiare migwe asengenji abana baye. Ekiagera mbayo ine ere sababu ine Raeli bono ngakiaga ne iri korera soma ane bono bana no tebire gase Raeli bono kama korera discipline bune family jamana marafiki mbali takorera mono igo tako yeria mariga ekiagera emeremo ya inu buna bagina rome mwakorete nenyore rwengeria yaye discipline nganaira na kurwa sense ababisa babo yora makweli no maneno kwanire haleluya ine abakure imbairane 26 verse 19 Isaiah etigetebe abantu baino bakwete mbabe moyo naende emebere yabakwete nebuke bona abantu baraira samaro baime boka motere no mogoko lime liao ni golire lio borabu liroba indibairanie abakwete haleluya omaeta baba kubuka batere imbali bakwete bare imeyango ya Kristo dalionde bugenzi omaete Biblia batabanga abantu bare gotera kwa Musa ne manu yengondi imbali babuire na abakubua tali abakona kwebeteta abakonya kwerorora nganjo maete kanisa itingo chia nge kanisa ine yabo yonde ngana ndi tindu korra muna bale orore muna bale na abao Biblia tabanga oyo mabuga bakaka bali akambolia abanga ibarure nkamoiraneria abana abasibiri cyanga cyabo bagikorire ko bakindabo abana ababuire mechando yense haleluya igogotoko basense goikatore mererie mechando ekiagera ntobuwe naende goturare mererie mechando gatoko bababui intokwana mangana kobugatia 25 verse 8 and 9 Isaiah Mwanene Nyasaye nasiria makweli goika kare na kare nati nyamariga korwa sama isa abantu bonse nasirio gochaywa korwa sa abantu baye kwa senseons nabo manana tebire bona seri tukelio abantu banyesaye mbatebe iga rora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twakaganyire erinda nyare gutotoria oyo nere omanene twakaganyire tigatogoke na guchenga ekiagera toreta irogotoreka haleluya abari baratuke batari abeyenwa bakona kogenda buna chingiti jibazo ago chiengoro ime mbakwana yakobugatia 6 verse 16 Revelation nuko mano kanere yo mahali moino isane okay soma ono mbate bigoro na ebitare ami toto guere oto bise korwa senda mwamu yaye aya baba ngaki oto ikaransete soma ngendo ligiro ligane liyo koko soma biye go gendere bono ero yo ikaransete asekero go kio banene go seti toro renda mwamu yaye
ye manwa ye ngondi igo bali batari gukwaime ya Kristo igo baratebie bitunwa bikoreng'aki omaete naboko baimeye kanisa naende chakaboyo omori ogotebie bitunu ng'a togwere bono orarue kanisa mogoroba ogende meeting ogende meeting bagena toigwanaine meeting bagakana buchi chairman chiechi meeting echio ogende meeting bono igorere ikakore meeting noragendo ng'ate ogotebie bitunu ng'a bono ngwere erinde tindora gentoki bono gokoba moyo naye chora Kristo naende takona gotamera abantu ekiagera abokona gotamera ekero igore goika Nyasaye tari gokobori ng'a ingikware gokorega ng'a no tuo mogerete ekekera yani gento bune ekinge kaiyo na igoro tori gochi gotamera omonto naomba Biblia iseme 14 verse 12 Romans na Warumi 12 okay. 12 tigatebe ase igo kero omonto okarasita na aya basome gento kerigire ebuku ekanereki bono nache gwekwanera ereng'aki na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa mbele za Mungu. Igoro yane ekiagera kero omonto nache gwekwanera mugutasari gong'aki abagaka nabo bagotegera amatangazo na iguring'ana mugutasari igori ogokwana mugutasari nkiamineti amang'ana amaiya ase gentoki kare naigwa omonto ogoteba ng'aki omogondo oria o Kennedy osikumu nore igo nonya omwana nyene taiyo omaete rero ntwatiga kunya kobakani igo twateba iga aye onye koigwete ng'omogondo oyi noigwete otamboka oso mwana oyi tari gocha gokorwania ase erieta ria Yesu naomba Biblia iseme 23 verse 10 and 11 Proverbs ekine ekiabaise moke okay soma bono tobaisa nere ikanga nagokaniri soma bono abantu mbare batabwatia amasikani ase chimbebe akona gosuki boire ange eng'uke kona korie kenagu omaete kerora akwe lirie kura tekobe kwanza kona nkiakyo ng'aya yo gaturangi okure inki ng'aya konya arwarete ng'aya kwera ng'anema tigaku baba goseri bebe nditenene riame omaete akora gokumeri ng'a gwakure naende otebe baita yabeire gochibosia karotai Chei, naye karua masikani ase ribebe asa abagaka abakoro bakorete ng'aki okay arafu ono banonya konarete kona gotumana amabebe tobaise gotumana oso ase emegondo ya bantoki yechintakana aratumana ngikerabe bono omobori bwechintakana igare nechinguru ere gagochirwanerera akorwaniaya haleluya igonye koigwete ng'a notagete gocha gichintakana naende nomanyete abagambi basi kuisi naende bataratira gocha bagambi mwancha borwairu botire gocha barabwo ekera kogamba ekina igatagete komanya ng'a ning'oru TKK gong'aki entakana nebwate TKK ase TKK etari ekina nkeragambu basi bono naomba nikufahamishe ya kwamba omogambi bwechintakana igoro akorete ng'aki oete abakungu mbare bari bakona gocharangia ababoraka baba rero gochimbu yare rero bweretaretirie aye kana komoretareta igo bwebete ng'a naye rituko erimo nkonywera ore agakombe ekio egekoba kebe basacha baria bakonyora chinguru omugutasarinde
basacha bari babwate ngurunke iga aranyare gokonya entakana aranyare gokonya omoboraka ebe nomotureti ebe community policing ebe gose CDF andosi esoroche ng'a kwabekirwe ase okorwanirira chintakana onya togochirwanirira onya naende nachio okorwania naomba Biblia iseme 22 verse 22 to 24 Exodus nokong'anya 22 verse 22 to 24. Ocho nyikere baba. To chanda na bego chakayo. To chanda omoboraka. Onde bugenzi. Oso omwana entakana. Oya bayiboli bae bakure. Oisa kuba chanda abuo. Nabarabuko bararera asende. Amaene. Inche ninyi gwekerero kiabo. Enda mwamu yane na yoke. Abasacha ngo itumore no moro. Abakungu nabara batigara baba baboraka. Abana baino babachintakana. Batali nabaise. Igo barogina batecha andanga bagoite ayasoronga asiugo chanda chintakana gosomo boraka omoro. Onya noro beboko na gosuki ayasuki asagare asotoko chakobeka chiemeke rokwete. Bakungu mbale banjete na baramu. Banga chesepeli. Bakona kusukia basacha baba gochi ase chintakana ejina baboraka. Ngakose iso makoteba. Basemo muromi noteba. Okunde kakorunka omoereria eroira na magega. Yani anga buno omonto ogosuki chinko chire liko no kogoro. Munante nenego yo kare moinari naroje kingo karanza. Yani agosukiere oira na buya koranga tamanyeti rituke limo na yenkonyuero rege kombe kyo 47 verse 8 and 9 Isaiah. Kile kia bakungu boka. Asayo. Aye bwanjete kwegokia. Igwa manganaye. Bakungu baliwe karansena kwegara. Oba bakunya goteba. Aka alia senkoro yae kona gwakaka. Nani kama mimi. Nje bweka ndaye kenyoronje nando maete kona kwanire nje mbwate mandate. Una na kuwa naiga abantu bakubekera ini. Ninteba totenge kuchiroche na ntebe eliti mwetayo. Rasi mumontanya tekera bakanyigu. Litukeli mo utashuhudia harusi pira pasta. Arabu. Nje gakitingo tigumbo moboraka. Mokungu oligaro moriri nomba na bayeta abatunze tebuya. Ona mangana ya bera ya gwakande ngata okonyora. Eli tukone elimo. Ona bana bali otunze tebuya mbakwe. Mosacho yore ndete buye kyana yo mosikari nakwe. Ona nkoboro moboraka. Ana ya bere bano gebeterereti. Aya nonya gwajage tobaro gikoro omwana. Aya no manya Nigeria ogenda bogera Tanzania wapi? Na bibe binge mono igebetereti nganaye nkonyuero rege kombeke boro kore moyo momenyate nentakana momenyate no moboraka okonyora ngaturi kunyara komokonya aya mosabere takona komobekera amagisi takona komochanda madero nyana baboraka bana barabumba bugate mekono meke baboraka na barabu abandi mbali bangali yori tuereire orare tali yori atwereirwa aso ekori bandora nebite bagaka ndira abando ke munariri arengeri ibese aboraka na barabumba ngabo agore nchugogia oteba gogianga nje na atigere tumogambi ogo jigonji gogia nje tindie iyo ndore ko manage ogo jigo ikabana kera tuomeire ekara abantu bakumubuli ngaba muraba mino mbaiyo baba bamuraba minto ororio yo jigo kobwatekani obe yale go kumeti ngayoro je barako bwatekani liyo tabaigwa ngate bagotigire ekiagara gwakanire mugambi takore tingaki aya gokobo moboraka kabo moboraka nga chigito chiaro ligu chiasibirwe ngori tali chingo chire ne chinsa kichigo tiruri koriri gote nande lia ubete o montago salie bigoti nande nchigo eta basacha mbale banjete konywa maboire boire
gwake kwa igunga nyomenda na agenda nganande ero susana oro nande achi akore mekono bona basacha bono tianda bamanyia achi arenta ritinga rio monyene omaete gintu ritinga rire ringaini nande ngora ngokirire itinga nyaria jana abana batano omwana ositana arabo kiaogorera omwana ositana ende ekiagera na maete nga iyo kwamoreta omosendesi omorendesi ekiagera koboko na gokibokoira abana so abana ekorete ngaki 21 verse 14 Leviticus. Leviticus Navarawi 21 verse 14. Leviticus na kie kitabu kia gatatu akarukuru konganya no gochi. Okay, 21 verse 14. Tigatebe. Aye baba, tabaisa orori. Some buku bunerigire. To baisa. Yes. Soma bano. To baisa konyoma mukungu omogoraka. Goseri tinga. Goso yotari omwekungi kwanyora asare ngese mware konyugo sene kerabu. Goso motayai. Korendo nyoma moise ko mwekungi. Anona nyora bakungu ababoraka agasomete ogomano amini abakorinto moino nga Paulo ngo tebali ngo mosaja gakure nga bono yuarara odikonyomwa osoma verse 39 yotiga verse 40 ata getasoma ali ase birengere byaye bikorete ngaki ayasome buku yonsi nande bibilia bateba ngaki omobora ko rara odikonyomwa no mobora ko tabwati bana tali omobora ko komanura na abana igwa basaja bali banje konyoma bakungu bali na abana matinge litukeli motashuti harusi bila pasta 49 verse 20 and 21 Isaiah 49 verse 20 and 21 basaja bali batiketa abana babo bakare gotayaya orende ta babande bakungu bali bare kenyoro oigwete nga abana mbakiete babeira basaja bagima ngana na bokarazi tukunya batenga nani kama mimi litukeli mongoro le nyangi etali moimali ekiagera ngocha bali ne chipurado bache ne chipuremia bache ne chigari echichingi yechi abegete ogotera emiguku na gotera ngebise biri bono twairanire awatani kumbe topimaine ani kumbe tokembaine aroma eta abana bagocha basomete gakoro kekenyoro egari yoka yakworo kinga gosorite kore tingaki igonye konyuamera nirimbu yaso konyuamera niwa lakini onye kuigwete ngabana mbachiete ka ukijua ya kwamba wale watoto wako njiani wanafanya nini. Naomba Biblia iseme neba senga kieyo abana kwa uretwe bara kwa naso igwete batebe asaiga na gote mono togarerie tonyora se tokomenya eri no kwana senkoro yao weborie ni onyiborete abana aba ngona asireti abana bane ngati gwainde bosa buno mogomba ni gona ose tuenkana gotayaya ine ni ngondererete abana aba ekiagera biachiete bire bisinini bono bairanire bare na gentoki echipurado sasa ni juu yako akaronacha osemu asomoni nebire mbakuwa nanga wesire ngata ngambare kokora kusengaki ngekiagera taiyo keombekyo omaete karama nyaiga wesire akonyora chisemi kurua se sokoro yaye igo bari bakuru kuchisokoro chia wesire ibaga chisemi akonyora ngokomoa yani maete muntu takuruboiria aje komatebi ngabono anta getwaga aje gesumugie chingoko ario agaje gie chisese moino agaje kie bibusi muntu takurubogina rume aba bakomosomi ne chisokoro igono nyane bitabo biri mwara goteba abara amatebia igumbarabi naomba Biblia iseme 2 Chronicles
amang'ana ebiro 34 ekebunge ekemo yabona amang'ana ebiro ya kabere ebunge 34 ya kabere 34 verse 1 soma bona Yosia akaba n'emyaka 5 ekera akyagete kugamba akagamba emyaka 51 abu Jerusalemu agakora yara amaronge ase obosi bw'omonene akabwatia chinchera chionsi chia Daudi sokoro yaye tawo njogeti gochiande onsi ensemo yokorio gose yokobe igo moigwete chinchera gwesire yakobwati nchi abarabi chisokoro mate bing'ina mbirana birebyo bitaracha kenyoreke bikare gochiaria bitanchetia abachokoro yaani nakwa mochokoro atae gwikonda atebeng'a inche gaki magokoro nero nkonyete nkamanya gento gete akang'ina ganchete ebitina ganchete endamwamu kobona omwana okoroku Timotheo chisemi abwate ing'ore komosomi 2 Timothy chapter 1 verse 5 ng'ina koro na ng'ina nabo bare komosomia igo omwana oyo aikwang'e nabang'ina koro bamotebi ng'a ABCD yamang'ana yokona gokwana kando ng'a ntwo maete bono togokumia ntwo maete bono togokora gose ng'aki aye tagokumia motebi ekiagera nabere abe tamanyeti Biblia otanga abanto bane abo bagosira ase eng'encho yogotakora ng'aki motebie ekiagera naende kara atebi gutaigwa gose kamura kandi ngatebete ng'asi esikiaramuku ubunjika nini amang'ana yoka igo ngibona ogona gochandekera okay bagambi moro mokutano oyo bagambi bari bakogambera abantu ebe community policing aye gichochorire ng'a ntu omogambi tobwate nyarebe ing'ang'onye togoikaransa abantu bagosemie onye ogoteba ng'a omaete narochigu ngachorwa omochigu narochigu ngachorwa omotureti narochigu ngachorwa echaredi otatageti ushauri omaete rituko erimo ngokumi ore 4 verse 13 to 15 Ecclesiastes no morandi 4:13 gochitinda yeresa tire no yakoborire okay igubona bagambi bari abanene muna akamwana akamura kagocha koba ake rigori goeta kobo murayo kende gionsi nebe kanisa tagwanja abantu banya gukorera abantu bagukorera omoeria marigaere ekerura ache gukwa bono mariga takore tingaki omaete Sauro narerwa abaisiraeli bakamorera mono bono goko egu nonyenkinde aye nonyenkinde tobaise gotiga abantu bakorere aye gogotebu ng'aki igu bachakire korarameka bori bwa ng'omonene inkikere nkore batarachaka kondera okay somon mwana omosawo omotaka ore nobong'aini ari omuya pi kobuwa omoruoti omogotu ore omoriri igo chinokorera abo igo gokoba omoruoti gokoba mogambi onde bwensi gokoba morai onde bwensi anche obosemia ekiagera aba bagogosemia nabere abe nkinde baigure bono kabakona gogotebia itaba anto mbare omosangerekano oyo nase mwarwa bagosiba echang'a ribaga riokonywa maete bibiri terigoteba osibe iye goteba onywe igo bari mogosiba ira ni makosa 25 verse 27 Jeremiah bang'erororo okay 25 verse 27 Jeremiah erio aya baba aye kinente kia osoma ego jaka ng'erio ngwe kumuna najaka 25 verse 27 erio ngatebigwa ng'amba tebia mang'ana aya naro narentire kenyoreke igu bono muno manene bwemeganda agoteba Nyasaye bwa Abaisiraeli baba ng'okominyoki
number 1 omonene otebire abanto bakore ng'aki iga abakungu bari nabasacha bagosiba bono kanywe number 2 otinde na moroke ande gokonyita onyubisi nini ayaka amarua erinde otinde naende okore ng'aki arabu mowense ande ariese kwagwera mokungu raroa bakamambi naende tobaise koimoka ase eng'encho yesegi ase eng'encho yesegi tareta ase gachiai bono bano gokonywa oinyore esegi nekorete ng'aki maete amarua aino ara ogoita marua aino ara okoegwa egisesi erinde onywe ogocha gokorara omogano oyo okore ng'aki naende amarua ayio nara ababisa bao bagotumia bakorusia omoroso onye omonto orengereti gokoa esumo nara agotigora anyure atinda riri gwatindire bono ogotabana otarochi oegwa ayo omoerio omogano oyo okore ng'aki amba Biblia iseme 2 Samuel chapter 13 verse 28 bari mokonywa bono esegi nereri eye indi omonto akorwaniwa esegi nekera atindire gose nekera ataratinda ngasoma ori bwango abisoromu batite egoteba aye baba 38 nande inje nateba 13 verse 28 nande 38 okare egochaka ng'abisoromu abisalomu agachika abasumba agachika abasomba baye akabateba akabatebia morigereria kero morigereria ekera munoni anyura anyure atindire na moigwe kero moigwe ekero ndabatebie ng'a mwaka moaka munoni eliabwe aya baba ng'aki abwe tiga aya baba bono momoate kenyuma eriagwo momwake kegima momoitakwe timuobo bono mogase ko baboba inche nabana inche nabachikire ng'amokore ng'a mokorebo mobaba ko mobabakong'u abale naende mobabaremu igo bari mokonywa aye nkoganywa oratinda erinde omogano oere naende igo mbotuko saa 12 toigwe kurate inki ekio ng'ayaya oinge tugi inki ng'aganyorwa kwete para nere onyure mono tiga natimoka omogano oyo okore ng'aki oere naye gokoba moyo eki ebuku yatebire onyekonyeka ogogekora tebi omonene ng'omonene nkonye nainchi ng'anye korwa ase ekebeke ase erieta ria Yesu Biblia egoteba omonene natinyikera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takobo nonya nokweumia Mwenyezi Mungu awabariki mochano Nyasaye buya mana ase eng'encho gwakwana mana intwe ase eriogiri koigweka monene oito twachira iga ase eng'encho yokoremia efamiri ya Kennedy na Mary niao bataiyo tata Nyasaye twasabire oboremu bwa abana bokorwa ase ore oremia abana bande aba batigaire omonene otaramo na barabwo obaigorere emerango esiekire na nyachieni nekero bagoeta tata Nyasaye obasesenia ekero bagoswana ekero bagosoka chingaki echi chiobokendu omonene obasibe norokini rwao ende tata Nyasaye bakorigereria aye nekero chireke chingaki togwatanekana twaboriri igoro esanga amo na intwe ogenda amo na intwe omonene kera abo gwanja kwao otoikia naende getanyarekana omonene otoinyora ase egetabu kia obogima bwa kare na kare bono omonene twagotigira obenkeye oire ribaga ria Cyprian oyo konyorororo monene ekera atararara nokware naende ekera arara nokwarenge naende nonya mbono noore naende noora abe kare na kare bono twaboririe ogwanja kwao gokoreka ase abatigaire twasabira ase Yesu oyo ore omotori oito. Get the point. Take a step forward.